Lantur mangkin titiang nunas majeng ring prajuru istri Serati Banjar Wanasari Tengah. Prajuru istri Serati Banjar Wanasari Barat. Mangda nedunan puput wangi-wangi sareng inggih olahan sari punika sané patuh titiang dalem mangda kapisan dumun. Kapisan dumun sedereng anak-anak inggih caru nika bakta ka jaba. Prajuru istri Serati Wanasari Balerang. Prajuru istri Serati Wanasari Tengah. Taler ring jeroan, prajuru istri Serati Banjar Triuti. Lantur titiang nunas mangda siaga semeton tim kebersihan. Semeton tim kebersihan taler ring armada sané jagi ngangkut inggihan sampah upakara utawi luluan upakara. Tim kebersihan mangda siaga ring jaba sisi. Majeng ring prajuru Banjar Wanasari Balerang, Wanasari Tengah, durus koordinasi sareng tim kebersihan malih bos. Prajuru Banjar Wanasari Tengah, Balerang, durus koordinasi malih bos ring tim kebersihan. Inggihan genah sampah utawi luluan upakara punika. Setelah niki inggihan upakara, luluan upakara ring jeroan sampun ka jaba sisi. Titiang nunas majeng koordinator kebersihan, Pak Alang, titiang nunas ring Napi-napi sané sepatutnyané jagi kapendem Nunas. Sané napi sepatutnyané, mangkan kén jebos. Sané patut mapendem mangda kapisahang dumun. Sadéréng jagi kalebar upakara luluan talu punika. Inggihan luluan utawi mis upakara punika, mangda becik lanang-lanang jebos jagi kalebar. Inggihan olahan caru, raga layang-layang punika, inggihan olahan caru nika jagi kapendem, nah, nika rikana majeng ring Raju Istri, sami bantu paringan, sami aturin lanang-lanang diriné. Mangda nénten ibu punika. Kenal ni kira sisi tahu pulang. Nah, nika semeton lanang, nika contoh, nika sampun Bapak Yuda sampun, nah, semeton lanang-lanang, sirané jebos. Nah, turunan wangi-wangi nika. Perkara ring surya nika turunan dumun. Medal niki, surya barak niki medal. Sané sampun kosong terus pedalan. Lanang-lanang munggah dumun. Ya, ambil kursi. Turunan wangi ring surya tujuan ke lanang-lanang. Niki medal niki mangkin. Lanang-lanang, lanang-lanang niki sané ring tengah. Oh, wénten surya mawarna ke, warna itu. Ada di gelis. Mangkin niki. Kaur ring Saput Poléng niki nggih. Yén ikan tiang serandu dan uning. Nika Pak Agus, nika méja nika géser nggih. Nika méja, di bawah méja nika lubang caru nika. Ah, méja demen géser nggih, Bu Ervin. Ah, géser demen, angkat, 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 angkat. Angkat, angkat, tingting. Tingting, tingting, Bos. Ah, nika tingting, tingting, mangda lubang caru nika prasida kabuka olih lanang-lanang. Nggih. Isidan, Bang, isidan. Lantur niki sané polih amongan lubang caru ring jaba tengah, Banjar Perinti. Titiang nunas lanang niki sané makada tutup nika. Titiang nunas pakaryan duéné jagi Tedunan mangkin niki. Nggih. Tedunan niki sané ring, niki, niki tedunan. Niki batu upakara. Nggih, ring Surya niki, niki batu. Pang pisan. Nggih, tedunan niki batu. Tirta sampun tedunan. Majeng ring semeton ring Banjar Priyukti, sané polih amongan mambang lobang caru ring jaba tengah nika, titiang nunas ring Niki Surya lanang-lanang, niki maka bedal sampun dados. Ring seksi wangunan Banjar Priyukti, sané polih amongan karya bangbang dumun ring jaba tengah, bangbang né alit nika. Mangkin tunas titiang, ayang duéné muka bang kénten ka tutup nika. Lantur jagi ngurug. Titiang nunas majeng ring prajuru Banjar Priyukti, mangda ngaturin semeton duéné ring seksi wangunan ring Priyukti. Lantur niki ngambil panah nggih, jagi ngurug lantur mrigos. Ini apa, caru punika. Malih titiang nunas semeton lanang Priyukti niki, nunas titiang malih limang diri nggih, sarengin bos semeton jagi ngurug caru. Semeton lanang Banjar Priyukti. Semeton lanang Sinoman Banjar Priyukti, malih limang diri, titiang nunas ngrauhin ka jaba tengah, nyarengin semeton duéné jagi ngurug caru. Malih niki semeton ring Sinoman Wanasari Baleran, Sinoman Wanasari Tengah, malih ka jaba tengah, niki kantun akéh niki inggian wangi kénten pacaruan. Semeton lanang Banjar Tengah nggih, sané ten polih amongan ring nggih di jaba sisi, titiang nunas mangda nyarengin semeton di tangi jebos, mangda digelis nggih. Semeton lanang Sinoman Wanasari Tengah. Sané ten polih amongan, sané malinggih ring jaba sisi, matangi jebos. Mangda digelis ngresik niki ring jaba tengah. Belulang kambing mriki bakta nggih. Sané ring lataran nika mriki bakta, kapendem mriki. Aji Jana, titiang nunas mangda mepah niki margiang padukasan agung ring Ngider Désa. Nggih. Cek. Majeng ring Pak Dék Sona, Ketua Tiga Baga Pawongan. Pak Dék Sona. Titiang nunas ngrauhin ka jaba tengah. Taler semeton ring sound system, semeton transportasi mangda siaga inggian PR, inggian sound system, inggian pickup, inggian genah jagi makta wangsupada penyucian utawi wangsupada langsaran Ida Betara jagi kamargiang ring wewidangan désa. Sakadi pamargi daweg niki. Titiang nunas mangda siaga semeton transportasi, taler ring sound system, taler sané makta PR, mangda siaga ring jaba sisi. Dané panyarikan dalem, dané panyarikan dalem titiang nunas mangda ngamargiang inggian langsaran Ida Betara jagi kamargiang ring wewidangan Désa Wanasari. Tolong jebos koordinasi sareng Pak Dék Sona. Taler ring semeton ring baga perlengkapan upakara siki nggih. Nyarengin Pak Dék Sona taler Penyarikan Dalem. Perlengkapan upakara lanang siki. Mangda wénten nyarengin siki. Pak Dék Sona ring jaba sisi nggih. Mempersiapkan punika. Taler semeton pecalang rawan mangda wénten ngawal nggih. Ring ajeng sareng ring belakang. Pamargi sakadi daweg niki nggih, semeton pecalang sareng rawan. Inggihan napi-napi sané sapatut kamargiang, durus Penyarikan Dalem koordinasi sareng Tuan Haji Wisnu. Durus koordinasi sareng Tuan Haji Wisnu. Napi-napi sané sapatutnyané kamargiang malibas ring wewidangan désa. Tuan Haji, ring dija genah klemigi aya wau, Tuan Haji? Ring napi? Ring piasana. Ring asakan sampun patut. Ambil ini. Pak Dék Sona, sira-sira malih nyarengin. Nggih. Pangayah ring Kahyangan Pusa, Pak Yan Merta, Merta Dana, titiang nunas nyarengin. Jagi ngamargiang ring pagidah Désa Wanasari. Nyarengin Penyarikan Dalem, nika ring panitia sampun Pak Dék Sona, Ketua Tiga Baga Parahyangan Pawongan sampun. Pak Yan Merta Dana. Mangda nyarengin ring pamargi punika. Durus ngrauhin ring jaba sisi. Lan Haji, titiang nunas ring Pak Tubeni, mangda ngranjing jebos kajeroan, tiang nunas sari 10 ribuan nggih. Anggén niki nyarengin mangkadi catur laba dugi Bumi, napi wasan niki malih, catur laba gitu. Sami niki dagingin niki. Menawi Haji. Nawang titiang menawi wénten krama istri puniki miarsayang kicalan dompet durus rereh ring posko Indo. Malih pisan ring krama istri sané miarsayang kicalan dompet durus rereh ring posko panitia. Dompet hitam putih poléng-poléng agak let tapi akéh isina saniki. Pak Dék Sona sampun sayaga niki transport ngangkut minakadi ayab-ayaban Padudusan Agung. Ngranjingan mriki sampun sayaga niki jagi mendalan tiang niki. Ring atas, majeng ring semeton transportasi, dagingé méja nggih duur kénten kan, double pick, nah, double pick kan. Di pickup juga. Ring pickup nika sané anggén malibas kénten, margiang ring Padudusan Agung napi ya saluir keliling désa nika daging méja. Diantukan wénten ayab-ayaban niki, akéh niki. Paling ten kalih daging méja nika ring pickup nika. Niki wénten bubar nggih. Semeton sareng sami ten wénten bubar. Sampun, pang dados semeton kebersihan niki jagi nyapuh niki. Durus nyapuh semeton kebersihan. Semeton perlengkapan upakara nika wénten méja nika, Pak Ji. Sareng kalih nggih, medalan bos ka méja nika genah ring jaba sisi. Pang dados ayab-ayaban niki genah rika jaba sisi, mangda gelis pindahan jaba sisi. Nika pun méja nika, nggih. Méja nika genahan ring margi jaba sisi. Ring sisi margi, mangda ayab-ayaban niki dados pindahan. Kak Maha, udah nagan ki lanang, Kak. Niki ayaban niki, dangin dot, Kak. Titiang nunas semeton lanang Wanasari Paleran, enam diri. Waktu bos niki ke jaba sisi. Delapan, nggih. Wanasari Paleran petang diri, Wanasari Tengah petang diri, mangda adil niki. Nah, niki semeton, ke Pak Maha, akin niki sané diangkut. Waktu ke jaba sisi. Sami ambil niku, Pak. Durus waktu ke jaba sisi nggih. Nika wénten méja, genah ring méja dumun. Nggih, nika di jaba sisi genahan. Jaba di sisi margi maksudnya. Nika selang dumun méja. Di sisi margi maksudnya. Nika kan jagi ke bakta mider nika mayab-ayaban. Kaget kirangan tenaga malih bas nyarengin, titiang nunas mangda wénten nyarengin malih, semeton sineman nggih, Wanasari Paleran, Wanasari Tengah. Malih bas keliling désa nika. Majeng ring Tubiang Mita, Tubiang Rajendra, sinambi niki mresik di Jawa Tengah. Jagi pilen nyampat-nyampat men ceniga mangda kasiagayang dumun. Jadi sampun puput ngresik, jagi lanturang niki, riantukan rejang sumping ladi niki sampun wénten niki. Saking semeng niki ampun mapayas. Tuniang, panglingsir titiang tuniang, durus ring jeroan tuniang. Nitinin inggih pamargi nyampat-nyampat maca niga tuniang sareng sami tunas titiang. Nggih, sané ten polih sineb, kagétan amongan, isi-isi. Durus nonton mangkin, jagi medal nggih, rejang supir gladi nggih. Sampun nénggél nggih. Niki wau nénggél mandekah, durung medal. Dék Déni, koordinator Wawalian, siap-siap, Dék. Jagi masolah ring jaba sisi, lantur mider ring jaba tengah, ring jeroan. Riantukan saking semeng niki mapayas mangda sué kedik enti jagi masolah. Atur titiang majeng ring istri-istri sané malinggih nika ring nampek balai pangubengan. Titiang nunas magingsir nggih, géser genah malinggih duéné nika. Nggih, sané ring lanang-lanang ki Banjar Priyuti. Nggih, sisi kulon pangubengan mangda magingsir. Titiang lantur, galah soré dados kelanturan malih nggih. Nggih. Galah soré dados kelanturan malih. Riantukan pilihan mangda prasida nglantur. Nggih, nika indik nika mangda cukup dumun nggih. Nggih, dados anggén nutup dumun nggih. Nggih, nika manten dumun, malih luas urusan pilihan, wau jagi kelanturan. Cek. Mangkin dumun, Jang, mangkin dumun. Mangkin dumun, mangkin, mangkin. Wau tabuh niki nggih, sampunang medal Rejang. Dereng sayaga nyampat niki tabuh durusang pun dumun. Durung, durung, wénten apa-apa. Mangda guningin majeng ring istri-istri sané ngrejang, ring sampun puput ring jaba sisi, lantur ring jaba tengah sareng ring jeroan. Riantukan genah niki kosekan ring jeroan, niki pakalih. Mangda wénten ring jaba tengah, mangda wénten kedik ring jeroan. Pakalih melibas nggih. Nggih. Dados jebos ya. 2 menit. Nggih, sampun siaga. Sampun, dados mulai. Satu, dua, tiga, mulai. Icén tepuk tangan untuk sami-sami niki. Ampun saking seneng kebayang niki. Semeton dokumentasi mangda wénten ngranjing ka jeroan. Dokumentasikan nyampat meja. taler saya siagayang. Atur titiang majeng ring krama sané magenahang jas putih 1811 ring ajeng toko taman, mangda ledang kaglingsirang. Malih pisan, sané parkir jas ring ajeng toko taman, mangda ledang kaglingsirang, jas warna putih. Mungkin ini jago. Nggih, Bang. Puas isi. Titiang nunas mangda ngwéntenang genah ipun margi ka pedanan, nggih. Taler atur titiang majeng ring prajuru banjar adat, manasari genah kita nunas mandiri prajuru mangda ngranjing ka kawasan Jawa Tengah. Malih pisan atur titiang majeng prajuru banjar adat manasari genah titiang nunas undang diri mangda ngranjing ka Jawa Tengah. Genahné ring Sengatawan Jawa Tengah. Suksma. lanang Prayuti. Prajuru lanang Prayuti petang diri mangda nguruk inggihan caru Resigana ring jeroan. Semeton lanang Prayuti petang diri nguruk caru Resigana ring jeroan. Suksma. Prajuru lanang Wanasari Baléran, kalih diri, tiang nunas mangda ngrauhin ring jaba tengah. Koordinasi sareng Pak Yuda. Wanasari Baléran, lanang kalih diri. Rejang Sumping Keladi. Tepuk tangan dumun. Nah, yang tukang sampun berteriak kadang-kadang niki. Terus bapak-bapak niki yang dari toyol mungkin. Nggih, rasa sampun puput, titiang serahang inggihan pailén majeng ring Ratu Aji Wisnu pinaka Ketua Satu Baga Parahyangan. Durusang inggihan galah, Ratu Aji. Nggih, suksma Ratu Aji, titiang nunas ring Ratu Miang taler mangku, dané jero mangku sané polih rombongan di pacang nglawé. Mangda sayaga driki ring utamaning manggala utawi ring jero. Taler atur titiang, titiang nunas majeng ring Ratu Aji, mangda lédang Singgih Ratu Pranda Kartini nuju riki ring jaba tengah. Nggih, niki ring tiasa ring Ratu Aji. Majeng ring Bapak Komisi Ilir dan Dinas Sanggar Kejeroan ngiring Ida Ratu Kartini. Atur titiang majeng ring dané jero mangku sané mriki ring jaba tengah, durus napi inggih punika nggih. Nyarengin minakadi, nguningang minakadi batu perkara nglawé nggih. Saking duka ring jaba sisi kémanten. Majeng kangin. Sri Griya, taler ring jani jero mangku sané wénten ring Jago Tengah nggih. Sarengin minakadi wénten pangresekan niki. Patutné inggihan taksih durus nglantur niki, nglantur ngasrén panglukatan banten, nglantur raris wénten minakadi pangresekan nglantur itu prayascita kebiakala. Inggih. Kula sami nglantur. Atur pakéling titiang majeng ring semeton seka tabuh Banjar Wana Sri Belodan, mangda sayaga ring ajeng piranti gamelan, duaning jagi ngayah nabuh pependetan. Suksma. Nggih, Pak Haji, mangda sayaga wénten Raju. Titiang nunas ring Bagu daweg ring sesi upakara, sebenarnya maka tikeh mriki siki, tikeh padang nggih, maka mriki kejeroan siki. Titiang nunas panyarikan, oh, ternyata. Oh, mereka. Gini, gini. Gini, Ji. Margiang ka panglukatan ring studio rauh ring Banten Melawe, gitu. Atur titiang majeng ring Pak Diana utawi Pak Dimas, ka Jabodetabek. Titiang nunas. Pak Dimas utawi Pak Diana. Ratu Niang, Ratu Biang. Tangi jebos niki ngamargiang prayascita pabiakala. Ambil tirta nika ring ajeng mangku nggih. Itu prayascita biakala. Pamargi wantah riki, wantah ring studio, rauh ring pengulapan ring sound nggih. Nggih, nika lesung taler. Nggih. Lesung nika ya kaunin. Ring studio sampun margi. Sampun margi titiang ring studio. Sampun, sampun mangda patut niki titiang matur ring jero mangku durus pakélingan dumun nika bakti perkara ring studio wénten sina suci jagat nggih. Taler rauh ring pangulapan kauningan kemanten niki bos saya. Sampun, tirta mangkin niki margiang sané sampun macampur. Tunas ring Ratu Niang, tirta mangkin. Pak Dimas segera meluncur Jawa Tengah, Pak Dimas. Malih pisan Pak Dimas, Wanasari Baléran, durus meluncur ke Jawa Tengah. Nggih, durus margiang di studio niki. Oké, durus mangkin. Ayaban Bakti Pasasi ring Surya. Durus mangkin mantuk. Lantur ring Sor Surya untuk Segan Agung durus makabuh segan. Nggih, kekelingan itu untuk Segan Agung. Mangkin. Tidak, Mas, nanti bisa menangani. Oke. Akan kita coba. Oke, ayo coba. Oke, langsung kopi awal dulu. Atur titiang majeng ring sapatabuh, mangda ledang nabuh lelegongan. Lanturang mrasida ring jeroan Bolawe. Nika bunut kasapan niki. Tanggal 28 nika wénten bunut. Taler ring sekaa gambang, titiang nunas mangda nabuh. Malih pisan atur titiang majeng ring sekaa gambang, mangda ledang nabuh. Sekaa gong mangda nabuh lelegongan. Thank you. Mriki titiang nunas sinoman. Serati taler dados niki margiang toya anyar mriki ring Pras Mendem Pedagingan. Inggihan mundut pedagingan sampun jangkep, Tubiang. Sané mundut tugas mundut sampun jangkep. Sampun. Kirang malih kuda. Kirang malih kuda. Pengayah ring kayang désa di dalam kayang dua ini. Nggih, durus bani. Jajan dumun. Napa-napa ini, Mun? Pengayah kayang pusat, durus mrauhin. Kemudian, kirang malih. Kirang malih kuda. Sembilan. Titiang nunas dané Jero Mangku Istri, sané ngrauhin. Terus, titiang nunas sayan jagi bunut dagingan. Dané Jero Mangku Istri, sareng sami. Titiang nunas sayan duéné. Terus, tangi jebos. Mider pedagingan nggih. Nggih, mider dumun ping tiga manten pendek, mider jugjug manten dumun. Nggih. Jugjug manten dumun. Durus pedagingan mrika. Sané jugjug mangkin durus mangkin pemangku penglingsir griya jugjug, nggih. Pedagingan mrika nah. Nggih, pedaging pelet itu pedaging penuntun kan ngénten, Pak. Kan siki-siki ten bakal. Nah, pirangan niki nggih. Haji Yudik, dudonan jebos-jebos siki, nggih. Dudonan pedagingan punut raris mider, nggih, ngénten. Dagingin penuntun, dagingin pelet nika ring jaba. Lagi Wisnu, terus kawitin pepeletan rene. Nggih, durus sekaa tabuh taler istri-istri mangda mendep, taler mangda nepak kulkul, amongan Banjar Putih, taler ngoncang. Banjar Putih. Durus kawitin pepeletan, taler nepak kulkul, taler ngoncang. Amongan Banjar Putih. Istri Priukti Manuledang, aturang ayah pepeletan mriki ring jaba. Durus. Ah, itu salah. Guru ada senior, ya. Thank you. Durus semeton. Ring Inggih, majeng ring semeton titiang sinareng sami. Sane majeng ring panglingsir griya sinareng sami, dane jero mangku sinareng sami, serati, prajuru desa, prajuru banjar, semeton warga sinareng sami, semeton panitia sinareng sami, riantukan pailen karya ring rahina mangkin ring Kahyangan Desa sampun puput. Titiang saking pawataka karya ngaturang suksmaning manah antuk pakaryan ayah-ayahan duene saking semeng nyantos sore. Taler titiang nunas agung pampura, tatkala wenten kakirangan titiang, inggihan ngenteran, nyobiahang, taler sadurungnyane sareng semeton ring semeton titiang ring pawataka karya. Riantukan lanturan rahina mangkin jagi pailen pamargi karya pacaruan ring wewidangan banjar, wewidangan Desa Wanasari jagi kamargiang. Riantukan punika, titiang nunas majeng ring prajuru banjar, ring serati, titiang nunas mangda nglungsur wangsupada sane kamargiang ring pacaruan ring suang-suang banjar nika magenah ring Bale Pawedan ring Jaba Tengah. Nika titiang nunas mangda wenten ngamong siki. Nggih, titiang Rajendra, jagi ngamongin. Majeng ring prajuru banjar. Niki majeng ring prajuru banjar sane dereng nglungsur wangsupada durusang dumun. Lantur, risampun wangsupada kalungsur, sane jagi kamargiang ring suang-suang pacaruan sane sampun kepah punika. Dados sampun nglantur ngamargiang punika ring pacaruan ring suang-suang amongan duene. Ngiringang dane jero mangku ring dane jero mangku ring suang-suang banjar duene. Taler ring panglingsir griya sinareng sami. Nggih, riantukan punika, mangda digelis prasida ngamargiang punika. Matur suksma majeng ring semeton sinareng sami, mangda elingang. Mangda ngelingang inggihan parindikan pailen sane jagi rauh ring pinanggal 11 April puniki, nganutin sih penoman, nganutin amongan duene. Taler semeton warga Wanasari sinareng sami, mangda ledang rauhin sinareng sami ring pinanggal 11 April punika, jagi nglanturang pailen karya ring Kahyangan Desa, nglantur jagi ngiring Ida Betara ring Tri Kahyangan, jagi masucian ring Beji Tabah, paduen desa adat sane magenah ring Beji Sading. Inggih, wantah punika dumun prasida titiang, mangda prasida kasineb inggihan pangastawa majeng ring panglingsir griya, taler ring dane jero mangku, durusang dumun, taler ring juru gemblung, juru tabuh, durus dumun sineb inggihan pamargi nika, titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring semeton sareng sami, elingang titiang nunas majeng ring semeton panitia, sampunang dumun mapamit sinareng sami. Inggih, suksma. Semeton tim transportasi. Semeton tim transportasi pengisi griya jagi mawali ring griya suang-suang. Riantukan jagi margiang pacaruan taler ring wewidangan suang-suang. Semeton tim 11 désa adat, mangda ngrauhin ring jeroan, mangda digelis. Prajuru prayukti sampun nunas wasuan taur, nggih. Sané kamargiang nika malih jebos ring suang-suang, bakta ka Balai Banjar nika, nggih. Prajuru prayukti pirengang niki, bakta nika ka Balai Banjar, nika dagingin malih umbulin, nggih. Patutné napi jeding dados anggén rika, nggih. Ring sampun sayaga, wau Gedé Kulkul, nggih. Ah, niki berasné déréng ngambil prayukti. Niki mriki beras niki. Ah, niki kamahan udunan niki, berasnyané. Banjar prayukti, icén beras ajengan. Ajengan taur.